na kuongoza kwangu. Niende wapi na dhambi, nikimbie uso wako. Kaburini waniona, nitajificha wapi? Kusimuni waniona, warini waniona, nijifiche wapi sasa? Unisamehe Bwana. Umelifahamu wazo langu hata njia zangu. Usiku wangaza sana, mchana na giza sawa. Niende wapi na dhambi, nikimbie uso wako. Kaburini waniona, nitajificha wapi? Kusimuni waniona, baharini waniona, nijifiche wapi sasa? Unisamehe Bwana. Gaturombe. Ito shokia nkatho Mwathani nonturi wakiao nori wakumbana. Ito kwinyia na kwijaga itika mutharaba tukinyia na kwirira kwa meja mithemba yonthe. Tuteagirite no anini kuthengera ruriga rwa kiao Mwathani. Indi Mwathani nontu noritere mutanagu aro umwe. Arakua nontu bamenya jetu Mwathani. Watega menya jetu Mwathani uri ona kuthera gwetu. Ito gweta ndene nthiguru yetu ya Kenya Mwathani. Tukaromba nontu bwansukumana na mititikano ereri kwigita riri ya gisiasa. Mwathani ene kanjara yaku ya kuboreria nthiguru yetu ya Kenya. Kiri athani baba gutwatha Mwathani nontu maandiko jaku ja matheru ija twiritanite turombere atongeria betu. Itukurombera president wa nthiguru yetu ya Kenya na munini wawa Murungu. Itukurombera nontu ba cabinet ministers bonthe. Mwathani kinye gitare Mwathani kweregeria kwithira kwina andu aria gatigatiga kiama kia kira giutwatha na kia opposition Jehova. Nikendoka intervene no kenama igitarira michemanio jegeka wa Mwathani karaira nthiguru wigitikia uchamani Mwathani nikenda kwiganwa na ngwatanure komba kuonekana. Itukuromba nontu baria bamami mu hospital na meciene baria baukaya no kwerencha nontu bwangoma na ndokare ibaingirite. Tamburukia njara yaku Mwathani ukabaringithia irongo bia batikwigwa bwega nikenda bacokerwa itheria meri na nkoro. Mwathani atungatiri na atumiria bankuma yaku baria bokaira muthenya jwa naru jwa kiumia bageta biothura none Mwathani kuntu mwanya mwanya kuria withairo batumite bene kaire kirundu waku mutheru Mwathani no kabetukiria maguta nikenda bakomba gwike ruteto rwaku kiguntu mwanya mwanya na nikenda nkoro nyinge ikomba kugaruka ikwerekere Mwathani muthiene beje bagite mojo Kenya na Kenya. Mwathani rukirirwa narua rurumpete kanya Mwathani gakwijaja TV ne ya weru inkoromba nontu bafratanite yonthe ya kameme gaka weru na TV Mwathani bonthe bara kumoria munene mwanka munini ka batharime twithairo twina ngwataniro enene Mwathani ria twijagaja ikitharimo gikinene Mwathani na Mwathani kanya gaka nene karia twejagwa nikenda tukeja gikarone giki Mwathani gutumiria ruteto rwaku inkomenya nkaigigwa Kenya yonthe na kinya ome ya Kenya. Mwathani theria miromo yakwa na wikire nteto ciaku kanywene gakwa nikenda Mwathani kiugo kire kionthe nkaria Mwathani gikomba gukura antu baba inge kuma meyene muthiene beje bagite mojo Kenya na Kenya. Ndaromba jo jonthe betiketio kambigwa no kambojoriria na norietwe ni ria Yesu Kristo Mwathani ndaromba. Amen. Marieto ambeta wa Julius Kirema Yesu Kristo mutano Murungu imonokio mojo akwa inchokeretie Yesu nkatho nontu bakumbonokia Mwathani ambonokerie mwaka jo 88 kwari tariki 11 mweri jwa kenda thasta na nusu kiari kigoma kiumia gia saketi ya bore giekuru irio ndatirimanire na Mwathani na arambonokia jeu jotare muthia jo onokio imbeta nkirira na nkinyia iya rukirerwa naru atana na ri baba na thikeria baka TV eje ya weru inkwenda twiritana nteto iria Mwathani antethetie kwaria muthenya jojo narua ati kitharimo mathithio ja mega jaretaga kitharimo na nkathoma ndene ya nene ya ijire kwa chapter 4 nkambiria gatunche ka tunana. Elisha na mwekoro wa Mushenemu ne ukurakara atire muthenya jo Elisha arakorokera Shunemu na anto are na mwekoro uria wari na egweta mwekoro nawe aramukinyeria arebia kuria kwawe na kurakara atire
magita jonthe riria akurukirite o agakuruka kuria irio. Mwekuru nawe arera mukuru wao atiri nimbonete ati muntu uju ukurukagira aja gwetu mucii igita rionthe ni muntu mutheru wa Murungu. Ndakwerenca ureke tumuthithirie kanyomba kanini aja ruthingone iguru tucoke tumwikire ururio tumwakire ururio na metha na giti ona mukinyiro wa guchuria tawa kurakara atiri o riria eja guku gwetu agakuruka ku kurakara atiri muthenya jumwe arakinya ku arakuruka kanyomba kau aramama ku arera Gehazi atiri nthumba yawe atiri umbetera mwekuru uju Mushenemu nawe athiria kumwita ararungama mbere yawe. Elisha nawe arera Gehazi atiri umwire uju atiri umbetera mwekuru uju Mushenemu nawe athiria kumwita ararungama mbere yawe. Elisha nawe arera Gehazi atiri mbera mwire uju atiri tontu no tugitite watuthithiria mantu jaja jonthe we nagwe urienda uthithiru atia no kwenda warirwe kiri munene kana kiri mutongeria wa njuri cia ndoa. Nawe aracokia atiri ninturaga gatigati ka antu betu. Elisha aroria Gehazi atiri ni atia akuthithua. Nawe aracokia atiri ni maguti kaiji ari nako na murume we ni mukuru. Arera Elisha nawe arauga atiri mwite na athiria kumwita ararungama mwari-ini. Elisha nawe arauga atiri igitene o tariri kingo ta giki ukethira ugwete kana gakaiji kibarene giaku. Nawe arauga atiri ari mwathi wakwa yegwa muntu wa Murungu tiga gumpairia ni nthumba yaku ya muka. Kurakara atiri muntu aragia iu araciara kana gakiaiji igitene o riria eritwe ota uria Elisha amwirire. Bwana Yesu asifiwe. Rukirirwa naru atana nare baba Kristo betu bwinde baria bandikirite mathithio ja mega ijaretaga kitharimo. Inkwenda twaria nini mantu ja mwekuru uju wa Mushenemu. Turirwe Elija akurukaira mwirika jwa mwekuru uju na mwekuru uju Mushenemu nontu ba mathithio jawe ja mega arona ikwagirite thira ikaribishaga Elisha nikenda karia tubia kuria nja yawe. Atana nare baba narua mathithio ja mega ijaurire gute muntu kwenda kuthithirio onge gauntu gakega ende inkwenda tutegera bwega na tuthingata kithomo giki twathoma gatigati ka Elisha na mwekuru Mushenemu. Mwekuru Mushenemu arona mantu jaja jatikung'ana jaria kwenda kuthithiria Elisha. Areta arerenca mukuru wawe aramwira atiri mukuru wakwa muntu uju no mutheru muntu wa Murungu. Inkwenda tumwakira kanyomba ari iguru kimiru gita gatara tucoke tumwikira gatanda tucoke tumuthithire kametha na giti na tucoke tumwikire mwinjiro jwa guchuragia tawa. Bwana Yesu asifiwe. Mathithio ja mwekuru Mushenemu uju Elisha atari muntu Elisha ari mukirindi indi rirwa yari nthumba ya Murungu mutheru. Maandiko jagacoka jakambira atiri igita riria mwekuru uju Mushenemu athithirio u Elisha bararingithua na nthumba yawe imantu jaja mwekuru uju abathithagiria ja mega. Elisha arera Gehazi nthumba yawe atiri umbitira mwekuru uju. Mwekuru aretwa areja ararungama mwari-ini. Gehazi arerwa ni Elisha atiri umurie ni ati akwenda tumuthithiria. Atana nare baba nyuma ya kwithirwo ukithithagia mantu ja mega nthiguruni Murungu agatuma kiroria kiawe. Murungu agatuma muntu wawe nikenda keja kuingia mobatu ja mantu jaria wirigagira kuthithua nontu ba mawega jawe. Murungu Elisha aroria mwekuru uju Mushenemu atiri ni ati okwenda tukuthithiria no kwenda kumenyithania kiri munene kana tukumenyithania kiri munene wa ndwa. Mwekuru arabera atiri oni antu bakwa ndiuruki ni antu bakwa kwoguo te security mwekuru uju endaga guti unene mwekuru uju endaga we no kwithithiria aithithagiria mantu ja mega. Hai Elisha ararigarua mwekuru uju atana nare baba nyume kuthithia mantu ja mega
kirundu wa mwathani akenama murungu akeneka muntu wawe eja kuria atiri siboro orienda nkuthithiria atia kiremo orienda nkuthithiria atia manto jara yatoraga ja kuthangikitie ndene nthiguru iji ankwenda gukwira atiri ndienda kwaria mathithio ja mega ijaretaga kitharimo ntijete kwaria manto ja mathithio ja mathuku ni ntije kire jaretaga igwa kamenya Elisha areta na mbere kuthugania na ndino ntungiasi ndumba ya Elisha ni etaitaga nja ya muntu mwekuru uju mushenemu baratega barona nja yeje etekana gakayeje baratega barona nja yeje etekana gakayeje na ndikinyethira mwekuru uju mushenemu atenda kuthithirwa mantu ja jonde baratega barona mwekuru uju gintu kiria kwenda gintu kiria atena kyo mutana na mwareo baba rukirerwa narua mukristo wakwa rukirerwa narua murungu agataga one gintu kiria oturaga kuririra na gintu kiria otena kyo ikyo murungu agakuthithiria mandiko jagacoka jakambira atiri Elisha aracoka arera mwekuruju na ndiri nontu mantu jaye jondi ote kwenda oni ndienda kwira kingo kingi jagiki ukethira ogwete kana gakaije njarene ciaku mwathani arokumwa nontu babia mabibi mwekuruju bali kuririkana mukuru wawe na ari agukura na atari na wirigiro bakuona kana kangi so na ari na ndauti nyingi arere Elisha atiri muntu wa murungu tiga gompaeria nontu mwekuruju nona it is impossible igita riria akinyetie na igita ria mukuru wa ari nayo ationa kana kangi lakini there is nothing which is impossible to God ni unkwenda kwira rukirerwa narua no geretie manto jonde gaitikariwa watega bobo na botiombekana watega bobo na botiombekana lakini rukirerwa narua ndienda kwira atiri mutana na mwareo baba everything is possible to God kurerwa gokinya kingo ja kiri Elisha ndombeji ya murungu emwiririte mwekuruju arachiara kana gakayeje praise God so wera ne bore Elisha athithire erite mwekuruju wera ne bo burakinya inkwenda tuthugania manto ja mawera ne jaria murungu anakwirira murungu arakwirira mawera ne ja maingi webu murungu akwira agakuthithiria turira turombe mwathani agatuthithiria manto jonde jaria tukaromba na rukirwa na ruan kwenda kwira atiri twina ntato inge kinyacio ondene yukuri anene twambiritie inyanya yukuri anene chapter 4 verse 8 ntato hii tukathoma ndene maandiko jetu nontu Elisha atera tiga kuthingatana na mwekuru uju ni onto ba mathithio ja mega jale mwekuru mushenemu athithirie Elisha no athingatene nwe ndienda tuthoma inyanya kairi kwambirie mwe mwankare mwathani agatutethia gukinya turirwa nteto ingi cia Elisha na mwekuru mushenemu na ri Elisha na akuruki aretera na mwekuru uria ariukitie mutano wara mwira atiri ukira bweta bure na antu ba nyomba yaku ugakare ugenine ogonto kunthe kuria ukenda gukara tonto mwathani naretete mpara na gugakara atiri nthiguru iji gugakara na mpara nthiguru iji miaka 7 mwekuru na warokera arathithio tauria ruteto rwa mwirire muntu wa murungu rwakari aracietera na antu bonthe ba nyomba yawe aratura ogenine nthiguru ya Filisti miaka 7 kurakara atiri miaka 7 yathira mwekuru aracoka arauma nthiguru ya Filisti na wareta gukaira munene ni untu bwa nyomba yawe ona ni untu bwa kithaka kiawe na ri munene ethirwa ni akwaria na Gehazi ndumba ya muntu wa murungu akimwiraga atiri ndakwere nchampa nteto cia mantu jonde jaria Elisha athithirie kurakara atiri o igita riu ria aejagwa munene rutoto rwa uria Elisha ariukitie muntu uju wa nyomba yawe na ni untu bwa kithaka kiawe Gehazi na warauga atiri hai munene mwathi wakwa uju niwe mwekuru mutana wawe nawe ni wariukirwe ni Elisha niwe munene nawe aroria mwekuru rutetoro na waramumenyithia uria mantu jau jakari na tonto bo munene aramugwatithania na umwe wa nchama ciawe aramwatha akiugaga atiri nthie
witanie na mwekuru uju kiria kionthe kiari kiawe ona maciara jonthe ja munda jwawe kuma o igita riria etire arauma nthiguru iji mwanka narua acokerue. Praise God. Elisha atana nari baba atatigana na mwekuru wa Shunemu ni onto ba mathithio jara mwekuru uju athithitie. Elija areta kiri mwekuru uju kairi aramwira Murungu naretete mpara ndene ya nthiguru iria mwekuru uju ari miaka 7. Wendene mwathani ankwenda okwira rukirwa narua mothuku jonthe jara jakeja mwathani agatumaga nthumba ciawe cirete ripoti. Mwekuru arerwa thama nthiguru iji nonto mwathani akareta mpara uthame miaka 7 na Elisha atera mwekuru uju nthiguru ita Uganda kana ita Tanzania amwirire ta nthiguru uria kenda miaka 7 nonto mpara nijite na amwe na nyumba yaku. So favor ya mwekuru uria iguru ria mathithio jawe ni etumire kinya antu ba nyumba yawe bona munya batikariwe na mpara. Ni ati ankwenda okwira rukirwa narua mwendo wakwa ankwenda okwira mathithio jaku jakonokia kinya family yaku akeja kwithira rimwe turomba tukauga itukwirira nontu ba meia ja antu betu kinya Elisha na ategere arona mpara iji nontu ba mathithio ja mwekuru uju wa Mushenemu batebwirete antu baba Murungu kuriwa ni mpara arabera bathame nthiguru heu bete nthiguru ingira bakaithurira. Praise God. Na mwekuru uju athingatanire na nteto iria muntu uju wa Murungu amwere arathama nthiguru eu areta nthiguru ingi na turirwa atiri miaka 7 yathira mwekuru uju arathugania gucoka kwao arauma Afilisti na aria baturaga agucoka nthiguru yao arona nebwirite gwita kuona munene nikenda agacokerua kamunda kawe na intobi yawe bionthe. Praise God. Na nde manto jaja ijakiriga aria twathoma turiro mwekuru uju Mushunemu agita kwaria na munene arethera nthumba ya Elisha Gehazi ni araia na munene nendaga kumenya atiri atana nari baba barukirirwa narua inkwenda uthikira nteto ijitariria uria muntu wa Murungu etanaia na Murungu na uria Murungu athithagiria antu bawe. Gehazi arethirwo akira munene atiri munene aramwira mbira tariria mantu jonthe jari Elisha athithitie aramwira Elisha ri norerie mwana akuite wa mwekuru wa Mushenemu oriria mantu ja mwekuru wa Mushenemu jera na wari mwekuru wa Mushenemu aratonya kiri munene aramwira munene wakwa ukujibwa mwekuru wa Mushenemu ibwari bukwejanwa inthumba ya Elisha. So mbere ugo tera itabutira twira wa ugeta kotini we muntu wa Murungu norombeta Murungu kirundu wa mwathani akethira agukinya kirenjanji mbere augo koje bwaku auga uma bwaku bora wethiro kithithaia mantu ja mega endo bakwa rukirwa narua ankugwira atiri thithaia mathithio ja mega na jo jakareta itharimo igita riri ukeja gutega uti muntu ukwenda kuthithirio nge mantu ja mega muntu akwona kario no ruritho muntu ono kethithio no ruritho menya jare je nthiguru ne gita riri ankwenda okwira atiri muntu wa Murungu ankwenda okwira atiri muthikiria wakwa kirindi kiathukire nkoro igita rimwe ndi antu amwe ni antu ba nthiguru tu baugaga muntu mwarona muntu ngi agerete mate protein ewe hauga muntu ugerete mate protein kwena nkoro ekaija kiura ntathinja kiura mbona nkoro eyo rekari urenda kumini nkoro embe na icio nkoro iria antu bena cie gita riri atana nari baba ibo kuona uria antu kinya bagwita TV ine ukona antu uria bagwita tumemene muntu antu aria mantu jathiri na jara jakagwatithania antu aria nteto cia guchambia ungi aria mantu ja iberi aria mantu ja kiu kingi uti muntu ukwenda kuona muntu na tuti arenda kuona muntu na turuku tutumo mantu jara jategwitethia muntu ethero kiritaga kaguge gaku gakega muntu gakuigwa ruritho atana nari baba uti no ruritho rwatwikia atana nari baba guti no gwicioka ukiria gwatwikia twenda kuthingata example eje mwekuru wa Mushenemu iguru ria mathithio jawe munene arera Gehazi atiri mbetera nthumba yakwa aramwira jukia mwekuru nuijane na baraia ata nthumba eretwa irero ajukia mwekuru uju
ndio uge acokerwe gintu kionthe kiria kenda tikithaka kiaererwo acokerwe ererwo acokerwe gintu kionthe kiria kenda arerwo mucokerie munda jwawe nontu naria ndiguru ya Filisti yakarite miaka mugwanja thugania witite Uganda kana Tanzania ugacoka kaire ugacoka Meru ithaka ibietire into biaku ibietire anto batura kurima munda jwaku inkwenda wigwa sheria eria munene itire iguru ria nthumba iji yetawa mwekuruju era wa mwekuru ware negweta munene arauga atiri acokerwe gintu kionthe kiria kenda ningwitikia munene na ari na confidence mwekuru atende into biria bite biawe arauga na acokerwe kithaka kiawe ajabu ira ererwe akeja kwithira kuri into biake thimundene jo mweka mugwanja mwekuru atigire munene arauga acokerwe atana na ari baba ndienda gugutumiria rukirwa na aru ankwire atiri akeja kwethira we into watunywa wathithia manto ja mega no kara kire mwathani menya rimwe turita moko jo na ndi anto ibonokere bonthe mwathani mwonokio mojo akwa mwathani na ndarimite mwathani na mpendete ijaka tutijora kutharima no gukari ijaka tutijora muntu endi mwathani akari be serious in salvation atana na ari baba anto ibae serious in salvation muntu akirija gintu keitha muntu agetunya mwana onkia muntu othuraneri into bionthe areta mbere yawe no akuita okuje kanisene nario kanisene kinyoka uga anto baite okuje uti muntu uti gwitira okuje bwawe igita rimwe miaka 20 bishop wetu umwe retired tuli muchemani jo atumiria arauga o muntu na ite okuje ore aitirete mwathani ara mutharima bamwe bakauga ngandira ona proti mindikana mwekoro mwe na itere okuje bwawe arauga no nagurerwa kabuti mwekoro so kwoguo kuona itharimo bitinganene atana na ari baba imbito tarairi itharimo wetaga nje kuo kone na kirumi kanena kitharimo mathithio jario kathithiria anto atori baku mathithio jario kathithiria kinyana bare we na bonjeku atana na ari baba leta simbi serious ukenda muntu unge mukirindi atekethira anto bare beba family yenu utebenda anto iba baithombanerie ugeta gi family nyingi uteu ginya kwenda gukwiri ibende ne otire anto ibathuranire no nto bakwithira anto ibatharanire to into ibitomete anto bakarega ikugita wendani into ibitomete anto bateona moyo jwa Kenya na Kenya no nto anto ibendere kwithiria Jesu agututiga mantu jo indira thugananya Jesu atwire nte butiga jana bankia ndeto bodhuranira kanyomba na kojuranga kwejira no kuthugania anto bara bakuthithia mantu ja manene naja be tiari ate Jesu etere gututhuranira gakalo bageta anto ibabwirite kwa serious kanisa iria turi anto ibatumirie ruteto ra Murungu kanisa iria ingera ijanduka chariteru o muntu wonde agitumiria ruteto nekirite pembiru muntu aigua atomba kunganira au ageta akarugura kanisa ewe nti ukuria akeja kwithira kanisa yetu kari twinde tutumairia anto cha gwete iguru ri weto tumiria anto kanisa ewe ko iguru ringi kawe iguru ringi oronere tukareni ja mwekoro mushonemu twethire twina mathithio ja mega no tigintu kingi ikyo gituma yathana ria twatigirwe twerirwe nda muntu ungi ja uri ochiendete anga mwandikio mandiko jaja na ije gita ria tukethira twina rio nandi anto batithira bena wendani muntu arenda utumiro ou kinyo kona muntu akethia ntukwenge turaraia na chore bakwa tukauga antu ibatigire gutuma na ngugi itonga ibyo byatigi bigituma antu ngugi bagatuma na bankia ngugi bakarima miunda ugoro riu gutari na mabuti na riu antu bataeja wa mbecha bauma mundene nantu ibeta ngugi ne muno miunda ya itonga no ntukwe bokara migate pengine gitarira reto tutenge nywa chai na chukari na ndi antu ibendete muno gweta gwike itonga ngugi no ntubwa tamundene bukanyo chai na sukari bukare mugate na kinya bati musuri ta mugwanja bole iye bie na nyama ko na ndi itonga ibiateka chanje zikerenkia atana na ari baba ituchokere mwathani itonga ibiatekaga chanje ziuchia gutuma ana bankia kuba ikia ngugi ekurima no tekyo kire kinya kina milioni ndene banki utuoringiro goro ndie kaega nari ukagura chamuni bagoka na irio bira barira bya kiu ibyo begeta byo na njuma mosi wenge bate skuru batumwe ngugi ndi aria mantu mbonete na metho kunu antu baure muthia jwao itojuone tiora jwa kari
gutura gutumira nkia ugwo kenda kwithirwo into bionthe ibyaku mutakajo mwega ijwaku nyombe njega neku wona muntu unge jaka gukwirio kaugo mugera rwati kajojo kamwe ojo warakua ojo wagukua nande kareta kagweta gachwa ojo we nara betere oria ntukuria ugo jojo twe ware anga chiawe kuru mantu ja kanisa ja maingi na mantu jau orwa no kwenda kuona ojo ugu naretere augai eta kunurwa kirinya ojo wagererwa murigi aitetie ona bangi iba kugwata murigi joria kenda baitania mwekorore arakinya nto barabangi ara choke ni na wika jojo gakwa kambita ukuona ojo atari mwekoro mushinemu ukinyo tegintu kingi kwenda kana ndiguru ne atana nari baba wendo anto bara chiendere anto bara menya ririo kathu ukenda na bakubonka ana bakirindi obadhure narua mwana onkia keja kuthoma akagwata ndigi akagwata akomba na kijereja from kinya thei karomba nira gaita mbeja cha university na uwe mbecha ire banki utumbo otethia mwana ore onkia unimbora yanto kyoria nkabori atiri ombere ni gitonga kiriko kiathirere no ntuba gutethania mbere ni gitonga kiriko kiathirere no ntuba gutethia na bankia mbere igitonga kiriko kiathirere no ntuba kuthomithia na bankia mwekuro mushenemu arathithirwa mantu ja mega ni Elisha ambere arona kana gakaeje mbere rire ampare tonyete ndiguru ya Filisti arerwa athame miaka mugwanja na rire achokere ararikaba munda jwawe jwa miaka mugwanja imantu jari kujange ukwenda kuritana rukirura narua iguru ya mathithio ja mega njo nikire mwathani igitare mari atugweta kanisene tweta twena mirigo mingi na intaga nkona kanisa kiumia gichonko ibo bagetaga bwega bagetaga Sunday service rira mwathani arantethaia ndirona jarira tutonyithaia ngari ndene service mbi ugetoga tonyithia ngari service mbi ithairwe tayari gwito irie nkuru ikachenjwa filter kana ikaugirwo na miruki ukona muntu atonya kanisa onkoro ere ukari ni kuthurana ni akauma nio angantenda kuona ngania ni akauma nio ana bako ibo bathomete nkurukia baria ibo kauma nio kwina maana ja igwita Sunday service ndachoka ndategera mantu jangi rimwe kirundu mwathani nabwirite guturitana mantu negita ria najo akiumie na ri no ria antu bethairo be smart bena ngui njega bena tugoti twega ja tutumbikirite nkoro ciao ndene ne wichi ethere ikari ja tugutura bekirite atana nari baba itotiga kwairia Mulungu muntu aumirenja butera kethania kinya na muturi oku muntu aumirenja akana gankia gakurukirau kerega mugate igitara thigunku muntu akaumirau akeja kwirore na thine nyingi indi utumba kuita gintu munenkeria gintu kirio gatwikira inguo smart weje nio kanisene tukuone wi mwekuru mwitonga tukuone ore othongomere kirato igia chiringi 3,500 nwejere na mutakajo mweru ithithia jau jonthe indi ngerekano era kwendo kwira rukirira na arua nikendo kagita qualification cia kuona moyo Kenya na Kenya ikendo kona mbonga point chieguru thitheri anto bwega it cost nothing gutema anto ugapungikirwa ijo niwe gintu kindigaraia kinyoga tura kuthitheri anto mawega ri imbie gagutaukira ni thari mokona imawega kona so atuiritane mantu ja mega na kanisa nentera uga tukeja tutheri indi utukweja tutheri o mere ne utukari ndene yetu kana tukarija nkoro iria muntu ore augire nkoro ekiumbu mbugire ntathinja kiumbu mbona ora nkoro ekari anto ibathuranire na ndi na twitete kinya gwe ndie na aruo mami ociorie we mkristo o muntu etawe Elizabeth ungi agetwa Anjeni ungi agetwa Sibora twinde itu abatithirio kanisene lakini ito guqualify kuja kuona muchije weguru no nto muntu roga ukarega ikuona muchije weguru aja mbira antu atire wona chukare na miraja te uga wete guru igate wona iteria te uga wete guru ikenama mathithio jaku jaja mwekuru muchene muijo jagatuma wona qualification je kuona mojo Kenya na Kenya atana na ribaba tigeni kwairwe inkoma igita rimwe njo ngato nyina gachungura mpare rathuka
Jeu yatumire mwekuru ngeasi wa shene mwero athami na mpare kuthuka buru na ndi kasungura no ntoika mujanja bareta kuthoga na ngatunyi bagweta kuthoga na ngatunyi bareta baragwatandie no ruburu bareja mamenadi ngande gurau na ndi kagitojo no ntoiga kome buru karera ngatunyi atiri oni no ntontiomba gukamata kinya nkore ndie weto chwenko oni tiga ndinja eji ai na ndi ngatunyi eta guchwanku igichoka kweja kachungura kamererie bionde ikona ngatunyi irena makirinyene ikwenya makirinyene iratiga kaguru iguru na nderera ngatunyi egwatire simba egwatire kadia kuguru kwayo no ntoka kachungura no gakome karamwera erekia muri ogwate kuguru nijere ngatunyi ikuguru egwata kwa kagitojo karende akuga erekia muri ogwate kuguru atana nari baba antu bara bainge bare kwerorekia Jesu ogwate shaitani tiga kurekia Jesu ogwata shaitani waerua igasungura jaura kaererie ngatonyi egwete kuguru kwayo gasungura kamera imuri jogwete na ikuguru kagwete wata Jesu kuma kiambiriria kuma nande omuthingate muthiene wijo kare bwega karaja mwekuru mushenemu mathithio jaku ijo jagatuma wona mantu jamega kiambiririe nkwirire atiri ninte kwirite gutumiria mathithio jaku ya mathuku nthinje uri okona ndiguru neni tani ntuja na ira kirio kanda ikio gaketha mwini na inere ikaboine ni ari matunda meri nari shungwa nane aririmo wale shungwa wale injiri Yesu wale irimo shaitani oruru wake weka wega menye nigwe ika weka oru menye nigwe weka ugagetha kiria we uandire na mushara no Jesu kaeana kiria waandire ikio gaketha nire mwanto ibondigaria muntu ariuma na mung'ao jwa muchui akanda runene akoria ne ate mpempe ichi akwa ikari muntu ariuma na gikwache gatombo ethire ikaregere kuma akoria atiri ni ate sangie kwekarire ugate gatombo orahandite ndiguruni utumbo turira kuthithiria antu bangi mantu jame ai we expect yogo igwo kona mawega ethiro kathithia mawega 100 out of 100 no jo murungu akakuthithiria na formula tingi ya gwite iguru in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Thank you.